जय Subwrai हर हर महादेव नरक तिनी भिडियो थाइमाल ताइ टाइटल नुगैनो साइमा खाना तिनी सबन्ते भिडियो खाइनाय आं भिडियो खाया काय हिंतong ना खाय पन बुलाय लासुका आं भिडियो खाया तंगमलिया आं भिडियो मा खालेक्या ओ शान्ति लक्ष्मी थकि जानाय लुकरन थकि जानाय धर्म बुमुंगै आं अबन्तिनि भिडियो तिनी खालामनाय मिसि बलि रगिनो नांनाय तमदिनो नांनाय ने नरक सनातन धर्म ग्रंथ फिलिनायदि कोनो जागा बेद पुराण शास्त्र रग नुकजागला लखि बलि चाउ हुनै कोन दिन लखि बलि चाया बलि रिजागिया लखि न किन्तु रिजागो काली पूजा दुर्गा पूजा पुरुरग चामुंडा रंग पूजा जागो सिन बर रखाय रंदुक नक्सर न बलि रुओ किन्तु बा लखि हिनै कोन जागा बलि मा नुगला पुरा पुरे बिम ताताल ताइ लुकुरंग थकि चाओ borong manusia kon dina mutai anggi maya borong manusia anggi mano mata pita anggi mano guru anggi mano tai mahapurus anggi mano kintu borong manusia kon dina mutai anggi maya borong manusia naga puja jago sudu kumari puja devini rupe serai rongno 12 বছর jora kumari puja jago kintu abin mokai bokai sak sak jibo devi nei ang sak sak mutai ang si lokhi ang si durga ni बथकी वै मुताय हिनै लुकुरख बाहायखाय बिसास खाया बन थांलायका आं लुकुरं मन सानामो चंगो आहाय ताताल थकिराय रं नेर ताथाने पुरा पुरे बिन म ताताल लुकुरं थकि जानानि अबसिम बारिया आं बिसि कक सालिया गाय नरत जतन भिडियो नुबाखिना सबनि चाया नरत नुबायो तिनिनि भिडियो मसतिना जतन खुलुमबाक्या जय Subwrai हर हर महादेव Belum alam sogo hanya hai ini nih ketal video wo. Enggak ke dolrok norok nunggu bangkana. Thumbnail te title nunggu norok saya bangkana te poji bangkana norok korok sa. Sini takut hanya hai social media wo. Mutai manai bo hanya hai nukjak pai kwa tangai hingga ke kaisa region tongo. Korok sa tangai salo Santi Laxmi Devi henai belai kino Tripura hasti wo. Belai kino urparangi tonika dolrok tangai hingga ke bo khoroksa modai mano soyung henai belai keno logo ro wana jak laika te kiri jak laika tangai hinggang ke soyung modai hinggang ke to belai keno wana ma singsa te belai keno kirma singsa tangai hinggang ke sing bono je sapano hindi je sapano sadi bo beba koklo khanawoi tongo te saimani tongo dolrok ga awoni bagino logo ro belai keno kiri jak laye bono comment ro phanse khairak liya dolrok hinggang ke obo social media wo o Santi Laxmi Devi no bini kok te bini background te bini sak baithang o video no viral nugui jini o takok belai kheno jole jakha jole jage bo apro ganke live ma phaika social media wo tangai ganke lokurok no belai kheno Santi Laxmi Devi thokai tonika te phalai tonika business khayei gobang ma borok no thejei ke toni baika rang ro belai kheno hajar sas khayei dolrok amoni bagino khorok sasini takok bo hai no hai guru bo hai no hai motai mano te hamya rok no tam jab rok ri wasin himri rohmano te mogol kana rok mogol makal nukri serai kai himri rohmano dol rok gangke bo hai sabega Santi Laxmi Devi ingka khoroksa সাধারণ borok te bo jeng nung ang he borok si bo mungsa motai manya chalak bini business e o motai misip tana nango pon tana nango tok tana nango honai samano te bo belai khino joli jakka tangai khoroksa dor mokhainai borok ba tangai lugurok no aba haike thokaiei misip bolir na nango pon bolir na nango honai bo ama haike sanani nang te tandi hinai sanana nang phia ba sak bai thangse prasad mutani prasad thalik apel angol te khejur abo bebak se bo si sai tungo dolrok tangai hinggang ke bono se thalik tuktugi masarbo bo si mutai rok kon dino aba haike sasa nor nunukha phia ba jeng thing no mutai rok no bol prasad difro jeng bini boskango thangai ro haifano bokhai direct sak bai thangse phla boslai bai chai binas ka pari bayo dolrok ga akono tuino belai kino sino takok joli jakha phiaba sino takok tangai joli jakha bo sak bai thang thalik samarok batasa samarok denin mom phol samarok thalik samarok apel samarok abono tibo belai kino joli jakha tangai
ama hai ke chalak khlai lukurong thokhainani nang te rang charge khlainani nang nei phiaba chini o takho kok samani belai khino kok thing no tangi hinga ke bini kok sama belai khino right tono tongo dol rok tangi hinga ke bo hinga ke chalak saya bo je Santi Laxmi Devi khoroksa motai mano honai social media o viral khai tongnai borok no bo tini chalak ni bo mokol gothok je ang bini tini live phaiye sanane nang phayo dol rok tangi hinga ke believe khaimaliya tangai thangnai salo koto ai koto jai honai gobang mano motai atai phayo thango awa haiki mangno 3 mas 4 mas hingkai no washing from binas ngai thei thangbayo motai manai rok aboni bagui no lokurok bai sei juta kanai mufuk nei comment khlaijago tei hinjago dol rok tangi hinjana nang borok bongni background no nai no chini public rok bai sei musuk juta kanai posu nei comment khaijana nango tei hinjana nango dol rok amosi tangi hingang ke hamya kam khlayo hamya samong khlaye business khayo aboni bagui hinjago borok phiaba nang samong kaham khaidi nini oro customer rok thejei phano mahoi phan thangnai tei jesu hakchalo phano tobo himui yathek choi phano thangui tobo naijaknai tobo hamui phaidai abosi main kok phiaba bongni amo hanggang ke tini dugjak phaika khna no thangbai kwa abo hai brokni background aboni bagui chini tiprasa dophani lukurok believe khaimaliya te poito khlaimaliya obahai motai manai rok no tamo jani jibuk duita kani rok tam phaibai ka buri phangtola musa phaibai ka obahai rokai chini dop harok no thokai kha te chakha chalak khlai belai kheno baksa sondro oi lengani bo nangkha dolrok hasi gangke dolrok tini video asupino norok bujimang kan kha khlayo norok mai kena support khai tangli tini obahai keno gangke dolrok tini video asupino belai kheno no hambai